Ассаламу гӀалайкум, цахъадил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. Дица собраниялъул гъоб жо отчет байбихьила дица. Руго районалъул бетӀер НурмухӀаммад Махсуд Гаджиевич, гьесие цо кӀиго рагӀи азе. Ассаламу гӀалайкум, жамагӀат. Ну, нилъер гьадин битӀун буго, жиб-жиб росулъ, жиб-жиб главас отчетлъизе ккола жиб лъагӀалда жаниб жамагӀаталда цебе. Гъоркьисалаги гьенив вачӀун дун, исана практически жиб-жиб пока жиб-жиб росулъе хьвадулев вуго, да, нижеца цадахъ рачун ругана администрациялъул специалисталги жакъа лъагӀан. Цонги ругана, церекъадги ругана, жинди-жинди плюсалги минусалги кколел руго рачарал, цадахъ рачарал чагӀазул. Къойица администрациялъ жанир киналго специалисталги гьечӀогон, рехун тун администрациягун, гьадин рачун добги бажарулеб жо. Гьединлъидал нижеца къотӀи гьабуна гьадин, радалги къадги, радалги къалъудаса хадуб кӀиго отчеталде рачун тезе специалистал, ругел суалал ругонани, хъвазе хъван, жакъа гьаниб ккурал суалал нижеца росулъа дозе нужее бугин кколеб жаваб кьезе бугин. Гьаб отчет гьабиялъул магӀна кколаро гьаниб цифрабиги рицун, гьаниб 10 гъурущ хвезабуна, 20 гъурущ хвезабуна, гьаниб цифрабиги рицун гьабичӀогон, бищун гьалъул бугин кколеб аслияб мисал буго жамагӀаталда бичӀчӀизе. ЖамагӀаталъ метер сейсал гьадин щай гьабичӀеб, додин щай бугинчӀеб, гъодин щай бугинчӀеб, инал хъвачӀун бугин, гӀадамазда бичӀчӀизабизе ккола, гьабги, гьабги, гьабги хӀалтӀи гьабун буго, гьабги, гьабги, гьабги хӀалтӀи гьабизе буго, бажараб жоялъе гьадинас абулеб, бажараб жо гьадинас абулеб, главас жамагӀаталда цебе бицине бугин. Конечно, гьитӀинаб росуги бугин, жамагӀатги гъунхъараб бугалда, цо дагьаб бигьаябги букӀунеб батила гьеб, кӀудиял росабиги ругел, кӀудиял жамагӀатги бугел, цӀакъ кӀудиял захӀмалъи букӀуна главасул къимат бахинабизе. Нужер глава кудагалда хӀалтӀиги гьабулеб, кудагалда росдал ургъелги бугеб, кудагалда гьелда хадув чӀарав чи вуго, главалъул ккелалдеги, главалъул ккун хадубги. Цинги кидаго нижер довас нахъе вахъунаро, бищун цере налогал кьезе ругони налогал кьун, хӀалтӀи гьабизе бугони хӀалтӀи гьабун, смета бярзе къваригӀараб мехалъ, гьолегъун гъоц гьабулеб нухалъе смета бищун цере рачӀун руго, нужер уже экспертизаги кинаб уже хӀадурун буго гъолъие. Исаналъеги хӀадурулев вуго ас, гьел суалал аз жинца дагьабги лъикӀ бицина дидасан. Но букӀине кколаха открытый диалог жамагӀаталда главасдаги гьоркьоб. Главаги, депутаталги, цинги росдал активги цадахъ хӀалтӀулев вичӀунани щибниги хӀалтӀи лъугьунаро. Кинабго жо нилъеца администрациялда тӀадеги бан, администрациялъ гьабизе кколилан, гьабизе кколеб батаниги бажаруларо администрациялъ гьабун. Нилъер 55 росулъ цо-цо хӀалтӀи гьабизе ккани районалъе, изан гьарац къваригӀуна. Харжалги ккун жоги абун хадуб, дадабккун, дадабккун, цониги росу течӀо дица 19-й годалъ, дагьабниги хӀалтӀи жаниб гьабичӀеб. 20-й годалъги планалда буго дагьабги цӀикӀкӀун хӀалтӀи гьабизе. Но кинабго цадахъ гьабун бажаруларо, гьаниб нижее бокьун буго цо-цо хӀалтӀи цо-цо бакӀалда лъугӀизабизе. Не так байги бихьун тун гьабун, цинги цо исан гьабун, цо тӀадегӀан гьабун, цо кесек хӀалтӀу лъугӀизабизе, окончательный вид бачӀинабизе абураб хӀалтӀи. Гьединаб буго нижер планалда, дадабниги кумек нилъер макьасаласан бачӀина, цинги гьедин додин гьаб росдаеги пайда букӀина ккола дида хадуб букӀине бугеб жо. Суалал ратани, гӀадада Хунзахъе рачӀинчӀого, жакъа гьанир кьунани, суалал жавабалги нижеца кьелаха, нижеца кьезе бажарулел суалал жавабал. Бажаруларел жавабал, дореги росун, хъвазе хъван, дубас нахъруссун гьелги рачӀин нижеца. Нилъеца тӀоцесеб иргалда исана сонал жани лъаларел чагӀиги ратизе бегьула бакӀалда жани, бищун кӀудияб хӀалтӀилъун дица рикӀкӀуна администрациялъулги жамагӀаталъулги, нилъер гьабсагӀат буго районалда цониги гьечӀеб гӀадаб гъункараб жамагӀат. Общественный совет при главе, районалъул чагӀазда лъалеб букӀинчӀого вацаги ван, нижер буго гӀуцӀараб, официально рагьараб общественный советги буго гӀуцӀараб, гьелъул 23 чиги вугеб, бокьараб вопрос решать гьабулеб гьединаб жамагӀатги буго нижер гьаниб. Гьеб жамагӀаталъ кинабго направлениеда росу цебетӀезеялъе хӀалтӀи гьабулебги буго. Гьезиеги гьелъул председатель ккола нилъер Якъуб, зампредседатель ккола нилъерго Хъантмаз. Жалго кӀуди-кӀуди хӀалтӀаби ругел чагӀи рукӀаниги, гьитӀина хӀалтӀиги тӀадкъан тур ругьана гьеза. Щайилан, гьелдалъун байбихьилин. 19-ял соналъ нилъеца гьарурал хӀалтӀиязул бицани дузе, нилъер балансалда бугеб, нилъеца къачӀазе йитӀун гӀарац лъураб жо гьечӀониги, гьадаб макьасдаса росулъе бачӀунеб нух, нилъ тӀаса хьвадизе кколел чагӀи рукӀиялъ, нилъеца рехун течӀого, гьелъие сурсаталги ратизун, гьадаб нухалъ чабахъ баччун, къваригӀараб мехалъ техника ккун, росулъ ругел гӀолохъаби рахъун, постоянно субботникал гьун, нилъеца гьадаб нух содержать гьабун чӀезе гьабула. СагӀаталда жаниб цо дагьаб квеш буго ва биарилеб букӀиялъ, нух нилъеца рехун течӀого кутакалда лъикӀ гьабун росулъе нух чӀезун буго. Гьединго бицина нилъеца росулъе рачӀуна гурдулза, росулъе щун хадур росулъ исана гьабизе рес бугебщинаб бакӀалда нилъеца нухал гьарун. Щибаб къотӀноса эхебе чабахъги баччана, нухалги гьаруна, рукӀинчӀеб бакӀалдаги тӀадеги лъаларичасда гъва ХӀажилукъалда це, фермалда, два хӀортӀаса гъоркье жоги рукӀинчӀеб бакӀалда ругел нухал рихьун нужеда ратила, гӀезегӀан кӀудияб хӀалтӀи гьабуна гьениса гӀебеде нилъеца нухазда тӀад. Гьединго нилъеца нухазул хӀалтӀи гьабуна бажарараб къагӀидалъ къадаралда магъилъ. Гьединго гъве ЧӀидатӀиги жогинги, главаги жогогицин щвана гъваса гъоркье чанго соналъ рехун тун букӀара, кьуруги тӀун нухги гьечӀого букӀара, ванагъоб жакъа къоялда жаниб без проблем, УАЗик Нива гӀаги нилъерго машинани росулъ ругел техника хьвадулеб къагӀидалъ, ЧӀидатӀиги нилъеца нух къачӀана ва жаниги къваригӀараб бакӀалде дой аниги нухал гьарун руго. Гьединго нухазул нилъеца гьаб хасел букӀунилан, гӀазу баянилан нилъеца нух къан росо толаро. Цецерги нилъеда рукӀунел рукӀа жоги лъала нилъер гьаб гудагъалда гӀазу бицат балиги йиго, нух къан нилъеца гьани киданиги толаро. Цо къоялъ нух гьечӀо, нилъер гьаб хутӀичӀо. ГӀазу бараго йиго главагицин кӀалъала щиб положение бугин, нужер росулъе нух бугищилан, гьединаб положение буго нухазулги. Нухалъул бицунаго нилъеца гьал нухал гьадинал жо руана, исана нилъеца гъоркьисала гьабулев вукӀун дуниялги цӀорон, успевать гьаричӀони чӀолъи, гьабун буго смета гьадаб памятникалъухъа гъоркье, гъве къоладухъе щвезегӀан бетон тӀезе йиго, асфальт ва тӀунги бажариларилан, гьабураб смета буго илъи, гьанже тендерги объявить гьабун буго бачӀарачиясухъе, бергьарачиясухъе ккелаха, миллионги бащда гъурущ гьеб нухал тӀибитӀизе тун буго, цо улица гӀаги чурулари къайдалъ къачӀан букӀине. Исанаги гьабулеб буго хаб данде бихьани, иншааллагь, гьадаб памятникалъухъа дое годекӀанихун гьадахун асфальт тӀезе хӀалтӀи гьабулеб буго, данделъи бачӀани гьелъиеги цо жо ккелаха нилъер. Гьелдаса хадуб водопроводалъул бицани нилъеца, нилъер гьаб квачараб бакӀ букӀиги босун, исана гӀазабиги гӀемер рачӀого, лъималъул кӀудияб проблема лъугьана. МагӀардасаги лъимал дагьлъунги ратила, дагьлъичӀого хутӀараб дугьалъ гьартӀаса бихьун, главасдаги бихьун, дов чурараб бакӀ иш дов лъартӀанахъа. Добаса цевре рехараб дол турба добалдаса цӀорон, нижерги гьединго гьаншадерги цадахъ уне цӀорон, росулъе тӀаде бачараб лъим къатӀана дуаса. Доба аклъа цӀорорабго тӀокӀаб рачӀинчӀо дол, нижеца квер бан, нижеда цо гьабизе кин кӀвелиан лъаларе гӀадаб бакӀги буго доб, серьёзный проблема буго доб, цохӀо нижерго букӀаранцин гьабизе гьинаб доб, лъабго росдал труба буго дуаса ине, долде тӀаде цо дагь цӀикӀкӀун внимание кьезе кӀвани бокьила. Гьединго нилъеца водопроводалда магӀарде рахун, бассейналда тӀад кӀудияб хӀалтӀи гьабуна, гӀолохъазе баркалла буго, чанго нухалъ рахана нилъ магӀарде, бассейнал нилъеца къачӀана, сверун къан боцӀи гьанже жани унареб хӀалалъ къачӀан руго магӀарда бассейнал. Цинги гьелдаса хадуб росулъ нилъеца гьабураб водопроводалъул гъоб цебе ЦагӀид вугеха гьабулев ара водопроводалъул гъоб сметалда указать гьабун букӀунчӀоха гӀолеб къадар трубалъул, щай букӀинчӀеб гьобани труба гӀезеги гьечӀого, дун районалде обращаться гьавурахъас, 800 метра трубаязул камулев вугилораха, гьеб жоги кьуна нилъе, 300 метра канализациялъул каждый къотӀноса эхе гьанже бачун гъое батал гьорса гъоркье важихъвалъги чвахизе щибаб къотӀноса эхе отводал гьарулел руго нилъеца, рагӀалтӀе бахъине цо 70 метра хутӀун гьеб. Гьелъие камун ара 150 метра дица ХӀусенихъе обращаться гьабун, ХӀусеница жинца кьелила гьеб, гьениб лъезе йилуна, гьединго цадахъ лъимги бачунев гъое гъоркье, ва цӀияб планадеги букӀине, лъимги отводги каждый улицалдаса нилъеца гьабун буго кӀварахӀал. Нилъее основной къваригӀараб жо буго, гъоб хӀалтӀизе биччазе ккан нилъеца гъол улицадаса бачараб лъим, нилъер дугьа тӀаса бассейн гьечӀо гьабун, доб замана гьабулеги ун хутӀараб жо доб, долъул суалги борхун букӀана, долъулги главас смета хӀадурейилан, смета хӀадурулев долъул гьабсагӀаталда жани бассейн гьайзе ин дугьадаса. Водопроводалъул вопросал. Освещениялъул, росулъ буги освещениялъул. Освещение нилъер росулъ цӀакъ лъикӀаб освещение букӀана, светодиодный чирахъалги лъун, лъикӀаб расходалги гьун, нормальный хӀалалъ канлъи буго нилъер росулъ, бокьараб бакӀалде фонарь босе кколеб хӀал гьечӀо, Цо гьитӀинаб проблема буго, цо улицалда гъолъа электрикаца цо къотӀун батун, цо кӀиго чирахъ буго синан, гьелги гьал къвалаца хӀалтӀизарилан. Нилъеца полностью росулъ освещение, нилъергӀан лъикӀа освещение бугеб бакӀ цин батиларо. Гьеб суал. Гьелдаса хадуб росулъ гьарулел хӀалтӀиязул хабзалалъе рилълъунел ругони, нилъер дова хабзалалъа гьаб спонсоразул кумекалдалъун гьабураб жоги гьаб. Дова нахъаса тӀаде унеб бакӀалда лъикӀа лестницаги гьабуна дой тӀаде, жаниб боцӀи кӀанцӀун цӀакъ лъикӀичӀого букӀун, лъикӀа хӀалалъ сеткаги къван, жаниб калитка жуги лъун, хабзалда сверухъ нилъеца серьёзно лъикӀа хӀалтӀи гьабуна. Цоги гьеб сеткаялъул бицунаго гьудулзе, гӀолохъаги рахъун баркалла гӀолохъазе, нилъеца ЧӀидатӀаса чӀвазе жалги къотӀун, гьагъаб фермалда сверун, гьабулев сеткаги ккун, гъоркьесала нилъее гъолъие заман гӀечӀо, 1,5 километра сетка кквезе угъва, цо 300 метр гӀанасеб ккуна гъоркьесала, тӀокӀаб заманги гӀечӀо хутӀана гъоб, гьаб росдал боцӀи проблема гьечӀого, бачал жани гъезе бакӀ букӀине 1,5 километраги сверун ккун, гьагъаб территорияги жани сверизун бакӀ гьабулевха бачал хьихьулел чагӀазе. Бачал хьихьи тун нилъер гьани хьихьизе проблема букӀиялъ, гьеб проблемаги гьечӀо бачал хьихьизе рукӀиялъ гӀолун гьолиан нилъеца гьеб хӀалтӀи. Гьединго магъилъ гӀеде сеткаги къачӀана рахъун гӀолохъаца тӀадмагъилъги журдинги. Гьединго ва фермалда боцӀи гьанзалъе чали гьабуна нилъеца, сетка ккуна ва решётка доркьосаги жоги, экскаватор бачун жаниса бахъун чали квараги битӀизуна. Гьениги бажарараб хӀалтӀи нилъеца гьеб фермалда сверухъги гьабуна. БоцӀи хьихьулел чагӀазе гьумалъун. Гьелда сверухъ нилъер цо чанго соналъ тӀад обжоги рекӀун, хенги рекӀун, хӀалтӀизеги гьечӀо, рехун тун ана гьадаб хӀор. Абаалда ругел гӀун рачӀунел гӀелалъе жани чвердезе хӀор гьечӀо, цӀакъ квешаб положение ана доб, лъим лъаличиги чанго вукӀун вукӀине. Исана нилъеца бажарараб жо гьабун, экскаватор жоги бачун жаниса бахъун, дова 100 метра кӀаба тӀуван жани добги бахъун, хӀор къачӀана нилъеца. Цо дагьа лъим кколаруго, проблемаги руго букӀаниги, исана абаалда лъим лъалари ара кӀиго чияс уна, исана хӀор сахлъун жодода чвердезе квачӀвазе лъанин тун. Гьеб хӀорги нилъеца къачӀанаха исана. ХӀоралда сверухъги планал буго нилъер гьадаб хӀоралда сверухъ парк гьабизе, щиниги жо гьабизе, цо дополнительно тӀаде жал гьаризе, местный инициатива гьел программаялда участие гьазе документал рукӀинчӀолъиялъ, зелёнка гьечӀолъиялъ, исана щвечӀо нилъее гъозда гъоркьа речӀчӀизе, гьабсагӀат основное хӀалтӀи буго ине зелёнка гьаял. Гьединго цо дагьа букӀаниги гьаб здание даданиги кӀвара жо гьолев вукӀине ракӀалда вукӀана, здание клубалдаги къачӀазе гьаб гьадина жоялъе гӀаги нилъ данделъизе кколеб бакӀги буго. Гьаб районалда нилъер гӀадин хӀалтӀулеб культураги гьечӀо гьаб. Щибаб мероприятиеги гьабулеб, хӀалтӀулеб культура буго районалъе къваригӀаралъул щиналъеги ахӀулел чагӀиги руго гьаб. Клубги рес рекъон къачӀазе къваригӀун буго нилъее. Цо дагьа-макъа хӀалтӀи гьалдаги гьабуна нилъеца гьадас гӀеде тӀадехун цо щуго-анлъго гордо бацун, къваригӀараб цо гӀисикъ бикъина жо гьабун гурони, кӀудиял расходал гьазе абги районалъул балансалдаги буго, нилъеда цо кӀудияб хӀалтӀи гьалда тӀад гьабизе кӀоларо, кӀвараб къадаралда гьеб жоги гьабуна нилъеца. Гьединго нилъеца гьабулев росулъ ругел гӀадамазе, квалквал букӀинчӀого ине руччабазе, бихьиназе ва гъоркьа ХӀажилукъалда цебе бугеб къулгӀадухъ мойка гьавунго дица гьанже гьагъаб нух заливать гьолеха, цадахъ заливать гьазе тун буго, тӀад расходалги гьун, бокьарал чагӀазе ковёрал чуризе, машина чуризе гьагъаб бакӀалда мойка гьавунго нилъеца гьеб жо заливать нухалда цадахъ гьазе тун буго, исана Аллагьас хъван батани гьебги хӀалтӀилин нилъер. Гьединго дузе жамагӀаталъул гӀолохъайгун цадахъ нилъеца исана хъутаналде ун, хъутаналда гьавуна цо определённый хӀалтӀи жамагӀаталъул нилъер гӀи, гьанир ругел чагӀиназул гӀи хъутаналде битӀулехъан нилъеца гьаб гӀи боцӀиялъе рагӀи-хер хӀадуризе, босун хер, корма лъун ва авлахъалда нилъерго исана кӀудияб проблема лъун ва авлахъалда цо дагьа-макъа гӀарацги кьун ва нилъеца авлахъ аскӀор ругел гьерекӀдерил авлахъ босун буго исана. Цинги гьединаб хӀалтӀи гьелда сверухъги гьабунаха нилъеца. Баркалла кьезе кколеб буго нилъерго росдал гӀолохъазе хъутаналде, нилъер гьагъаб Акнадасан цебе бугеб ВалитӀаса бугеб нух, кӀудиял расходалги гьун, гьеб 2 миллион гӀаги хун батила ва бищун дагьаб, гӀадамазул гӀарцудалъун гьагъаб бакӀалде гьабуна, баччун чабахъго бокьараб заманалъ хасало машина букӀунеб хӀалалъ нух. Гьагъаб администрациялъул кӀудияб участие гьечӀониги, хъутаналда ругел жамагӀаталъул кӀудияб участиеги букӀана гъолда. Баркалла буго гьел гӀолохъазе, гьеб гьабурал чагӀазе. Нилъер жакъа добаса дуниял сверун инчӀого, Акнадасан цебе хъутаналде ине ккани без проблем Ине бегьулеб лъикӀаб нух буго хъутӀалда. Нилъер вишка, гьабаалда росулъ, гьадабаалда бараб вишка, жакъа гьаб арасоналде щвезегӀан, нилъер ракьалда вишкаги лъун, цо определённый къватӀиса чагӀазе ун буго 800 азаргоялдаса цӀикӀкӀараб гъурущ гӀарац. Нилъер ракьалда лъураб вишка. Гьеб жоялъул дун обращаться гьавичӀеб бакӀги хутӀичӀо гьеб хвезазейилан, законалдалъун гьеб хвезазе кӀвечӀо, гъов чиясухъего гьоркьо Якъубги цаги гьуна гьелъие кӀудияб кумек, гъов чиясулгун жиндиргогун хабарги бицун, гьагъаб договорги хвезун, нилъеца гьеб росдал администрациялде лъагӀалие 120 азарго гъурущ бачӀунеб хӀалалъ гьев чиясулгун къотӀиги гьун, гьеб вишкаги йо нилъер жакъа къоялъ нилъее гьеб вишкаги кьезе йо доход. Гьединго нилъеца бицунел рукӀарал росулъ гьабсагӀаталда жаниб основной гьаризе ккани хӀалтӀазе дова контейнерный площадкаялъе, гьединго гьаниб цоги-цоги бакӀазе, кинабго жо тӀад гӀарац хвезазе ккани зелёнка гьечӀого бажарулел гьечӀелъутал, основной гьабсагӀаталда жаниб зелёнка гьавулел руго къваянщинаб жоялъе, зелёнка гьавун хадуб гьезда церухъги гьабизе буго нилъеца хӀалтӀи. Цинги нужеда лъа рукӀине нилъер администрациялъул нижеца исана къваригӀанщинаб росулъ бокьарав чиясе къваригӀаниги, администрациялъе къваригӀаниги, къваригӀунищинаб, букӀунищинаб инструменталъул бокьараб жо чӀезабун нижеца, бензобурат гӀунтӀун гъветӀ чӀезе йокьаниги, сетка къазе йокьаниги, къваригӀаралъе гьелги руго нилъер администрациялда гьабсагӀаталда жаниб гӀодолъун. Действительно, жан лъикӀа-лъикӀа хӀалтӀаги, лъикӀа-лъикӀа ишалги гьарун руго росулъ. Строительство хурхар рукӀа, цинги халалъе къаялъ хурхар рукӀа, нуха хурхар рукӀа. Йокун абизе цинги тӀаде щолеб ихги бугелъул. Жеги тӀаде дикер руго 1900 хадуб гектар по границе населенного пункта, по границе администрации. Гьезда гьоркьоса 1400 хадуб гектар руго цинги сельхозракьазул. Гьел ракьалъ битӀун хӀалтӀизаялъе, лъикӀ хӀалтӀизаялъе, арендаялъе кьеялъе. Цинги нилъер бикьун букӀана гъова цӀида. Гъор щибаб бикьун букӀараб къайда, действительно, лъикӀаб къайда хьунгин гъо нилъер гьедин гъо цинги Нурухмица. Ва цо къайда цинги ичӀванцӀулъун, ичӀванцӀила, щугванцӀулъун умматил гъолдаса гьагъал рукӀараб къайда гъол границаги восстановить гъол рукӀине кколеб къайда закрепитьги гьарун, гъоздасан цинги администрациялъе, росдал администрациялъе аренда кквиншайила гъол, личный подсобное хозяйство кквиншайила гъол, или полевые земли приусадебные и как-то гьеб суал кин гьолеб бугеб? Ази щолеб цинги хӀадурулеб. Цогиги аренда кквин гьаниб кӀола мугӀрул, цинги гьал рукухъе, цинги боцӀи хьихьизе жувазе цинги. Ну, гьагъал мугӀрул бицин ккаларудизе цӀакъго гӀемерищ боцӀи бугони, нилъер гьаниса кисего районда гавлиб бицин къадарго бачӀунеб боцӀино. ХӀурматилаб Шамил, бехи хала цинги генплану росу ккалуги. Ракьал кьиялъул суал гӀадамазда рикьизе, цинги къваригӀаразе цинги под личное подсобное хозяйство, цинги кияха кигӀан кин. Цин депутатазда гьоркьоб, депутатазда гьоркьоб обсудить гьабун, босе жамагӀаталде на обсуждение, хадуб уже решение принимать. Нилъер генпланалъул иш завершить гьазе исана районалъ 168 тысяч гӀарацги рехун, гьеб гӀарацги кьун генпланалъул хӀалтӀи гьабулеб гьабсагӀат буго ва Ассаламу алейкум, хадир жамагӀат. Генпланазул НурмухӀамадица гьитӀа тӀакъан бугелъул, генпланалъул дица гъов чиясулгун къотӀи-къайги гьабун букӀана, нужер генплан фактически утверждённый, нужер цере рукӀарал депутатаца утвердитьги гьарурал, личный слушаниялги гьарурал, хӀадурарал генплан букӀана, нужер кисан щиб кьезе букӀарал, цере рукӀарал властал. Цебе МухӀидин вачӀиналде вукӀарав, ас единственный гъубатӀа изменение гьабизе депутаталда дандги бан, кӀалал, щобал ккараб бакӀалдасан дагьаб хотя бы рабочий проект лъугьани къагӀида гъолъул гьабулеб буго, гъоз внесение ЕГРЮЛ-ин абула гъолда, занесение, регистрация кадастровой палате гьабизе, гьеб фактически гьеб вопросал лъугьуна, цо мелочал сабаблъун цо тӀаде изменениял гьаризе кколеб, фактически нерабочий генплан букӀана гьабураб цебе, гьанже дагьаб лъикӀаб, дагьаб более-менее хӀалтӀулеб къагӀида, хотя бы какой-то изменениялги гьарун гьабун лъугӀулеб буго, гьаб моцӀида жаниб гьеб жо лъугӀун уже нужер гьаниб депутатаца решать гьабулеб бакӀалде бачӀине буго гьеб вопрос. Гьелдаса хадур депутатаца решениеги гьабун, положениялги гьарун, гьелъул регламентги гӀунцӀун, гьелдаса хадур кьезе руго планал лъие щиб кьолевали положениялда хъван буго. Мина базе. Мина базе ИЖС. Гьелда гьоркьоб буго гьечӀи? Да, да, гьелда гьоркьоб буго ИЖС, индивидуальное жилищное строительство, гьелдаса хадур гурони план кьун бажаруларо. Гьебги нужер положение букӀине ккола, положениялда хъван букӀине ккола, депутатаца бихьизабизе ккола къадар. Къадар, кьолеб къадарги, мехалъ лъие кьолеб, цо васасе иш кьолеб, цогиясе кьолеб, положениялда бегьула, прокуратуралдаги дандбан, лъие щиб мун, законалъ къватӀиреги лъугьинчӀун гьабизе ккола гьеб вопрос. Гьеб вопрос депутатаца решать гьабулеб бакӀалде бачӀунеб буго. Гьелъулги гьадинаб жо, гъоб генплан гьабулеб заманалъ, нилъер гьаниб расширениялъе, нилъер гьаниб гӀемераб планал къваригӀарал чагӀи руго. Киназего кьезе планал гъобаалда гъоб расширениялъе бихьизе гьабураб бакӀалда мина базе рес бугеб бакӀал гьечӀо. Гьагъалда сверун, гьабсагӀат определённый бакӀал руго гьаниб цо населенный пункталде ккарас сельхозугодиялъул ракьал ругеб бакӀал, гьагъазул участокалги гьун, гъол гъорлъе рачун, хӀалтӀи гъозда гьабизе кӀолеб буго гьанже, мисалалъе, дополнительно вачӀунщина чиясе план кьезе ккани, отдельно участок гьабизе ккани, гьеб жо перевод гьаялда сверухъ гъов чиясулгун хабарги бицун, регистрационный палаталда гьелда сверухъ жеги кӀудияб хӀалтӀи букӀуна, жеги дополнительно киназего планал кьезе ккани. ГьабсагӀаталда жани дова тӀадехунги, гъоркьехунги нилъер планал кьун ругилаги ун, рукӀи гурони, официально кьураб жо гъозие гъол гьечӀо, участокал просто разбивкаги гьуна, гъолги ккун, гъол рукӀиялъе гьалун, гъол бетӀергьаналги гъол кколаро. Дие бокьун бугеб жо буго, гьадабалда ругел планал гьаб хӀалтӀи кквезегӀан, исана мина базе байбихьулел чагӀи, мисалалъе, лъугьинеги лъун гурони, мина базе ракӀалдаго гьечӀел чагӀиги гьоркьор рахъун, мина базе ракӀалда ругел чагӀи бакъалда хутӀизехъе руго гьадал хӀалтӀи кквезегӀан. Гьединал чагӀидаги берцинго чӀвани бегьилан кӀола дица, тӀоцебе мина базе исана фундамент лъолев чиясе ракӀ кьечӀого, бакъалда гъол чагӀи течӀого. Гьажица кӀолев суалалдаги, гьеб суалалда тӀад хӀалтӀиле основном гьаб нилъер Возрождениялъул жамагӀатги нижги кин гьабилан, гьелда сверухъ гьабулеб хӀалтӀи буго, гьеле дуда аскӀове чи Якъуб, гьелда сверухъ инев кӀудияб хӀалтӀи нижер, гьеб окончательное решение гьабун хадуб жамагӀаталъул сайталдаги рехизе буго, нужеда цебе босиларищ гьелъул. Ну, бищун лъикӀаб вопрос буго, МухӀаммад, гьазурги, гъоба нужеца кьун буго ракьал гури уже. Буго, битӀараб буго. Ну, гъоб кино уже документал гьарихъа, лъе аукционалдеги гъов час гъолги лъе букӀине ккола законалда рекъон, узаконить гьабун, дагӀба ккечӀо, но нужеда бичӀчӀизе ккола киназда. Илъа киназда лъаз ккола, дис нужее цо итна мисал бачина, ва нижер гъоцӀалъ буго, итна гъоцӀалъ, росо. Киназда лъала гури итна гъоцӀалъ. 95 годалъ рилълъун рикьана ракьал. Рикьана ракьалги, байрахъалги рахъана, цереги рахъана, киналги абуна, кӀудиял геройствоги абун ракьалги рикьана, жакъа къвал рахъун лъималазе, розаларизе план гьечӀо хъудан. А киса кьезе ккола гъозие планал жакъа? Нужеда лъазе кколаха, сахъадин жамагӀаталда лъазе ккола, нужеца жакъа кинал ракьалги рикьун, метер сесал рачӀун поколениялъе, яги нужеца гьабизе ккола дир васасеги, васасул васасеги, дир поколение бачӀунебищинал, хадурги чагӀазеги ракь дица кьезе ккола, или битӀичӀун ракь тезе ккола гъозиеги бугине. Нилъеца гьанже просто кӀудулъани 100 план тӀаде киса кьезе бугине. Нужер сахъадир эхел рахъни бутӀун ва матласки абунани, цоги-цоги жавги арунани, гьанир рахъине кино чагӀазе бокьани, гьанир ракьалги чӀун худурги жамагӀат. Гъодинаб жоялде гургъизе ккола нуж жакъа. Метер кватӀун буго нужее, метер цузалда гъалман ккечӀо бугине, гъодинал суалал жакъа решать гьабун тамани, даб, я, нагъасги буго нуж 10 сотых, 2 сотых ракьул цоясе босун тани, гьел вопросал, конечно, жамагӀаталда решать гьабунани, гьезан жакъараб буго. Конечно, бокьун буго жамагӀаталда баркалла кьезе. Сахъадир жамагӀаталъ кида тала, дин гьанив вачӀараб мехалъ гьалабида, кин вачӀарали тала, гьав буго дир тӀоцевесев глава, дица жаваб кьезе кколев чи. Дун вачӀараб мехалъ гьавуна тӀоцевесев глава, дица жаваб кьезе ккола гьасул. Бажарани гъов лъикӀаб, бажаричӀони квешаб, гъов бугони тӀоцеве дир, диеги кьолеб къимат. Гъодинлъидал нижеца кӀвараб жо абулеб буго МухӀидине кумек гьабизе, но жамагӀат гьечӀунани, росу жаниб. ЖамагӀат гьечӀун МухӀидине щибниги гьабуларо. А дида бихьула, нуж гьасда аскӀов чӀунун куцги бихьула, гьасе абулеб кумекги бихьула, гьасда цадахъ рахъунун куцги бихьула. Гьелъухъ буго нужее кӀудияб баркалла. Цоги баркалла буго, кидаго рагъил руго, жодор лъин кьеларо, жодор лъин кьеларо, нужее кӀудияб баркалла буго, нужеца мадугьалзабазе, может быть, даже нужеего мукъсанлъунги лъин кьечӀого толеб жо гьечӀо, гӀадамазе квалквалги гьабулеб жо нужеца, гьелъухъ буго нужее кӀудияб баркалла. Щайгурелъул, гьеб мадугьаласе пайда гьабун, гьаниса ва лъагӀадаса ва чвахулеб бугелъул мадугьаласе пайда босун, нужее мадугьаласе зарал букӀине батиларелъул, цо хотя бы кири щун, цинги баркалайилан гӀадамаца, цо официально къватӀибе гьабичӀониги, ракӀ-ракӀалъун гьелъие баркалла абуларев чи вукӀун ватиларо, гьелдаса хабар. Гьабизе хӀалтӀаби, конечно, гӀемерал хӀалтӀаби гьаризе бокьун буго. Киси-вохъги гьабизе бокьун буго, киси-кириго гьаризе бокьун буго, бадалъи гьечӀо, щуниги гьоркьоб тезе гьечӀо хӀалтӀи гьабизе жо. Но цебе букӀараб жо буго нилъер дура рикӀкӀадургун росабиги рехун тун, дадаб аскӀосабидургун росабазе хӀалтӀабиги гьарун, гъодин худулев вугони гьанжелъан. Гьанже нижеца план гьабун буго, жиб-жиб главаялъ лъазабула, цон байбихьараб мехалъ, дуца щиб реально дуе росулъ гьабизе къваригӀун бугеб, дуе гьабизе къваригӀун бугеб сметаги босе, проектги босе, гьаб гьарас дие къваригӀуна гьалъи, гьаб гьабулеб буго дица жамагӀаталъе. Мисалалъе босун, годекӀаниб нух гьабизе батаниги, росулъ жанибе официально кинабго общим пользованием бакӀалъе, гьале гьабги, гьабги жо гьабизе ккола дицан аскӀор рачӀараб мехалъ, нилъеца бокьарав чиясе кумек гьабизе ккола. Къварарав чиясе къварараб, ну, гӀемераб гьечӀониги, конечно, дагьаб бугониги, гӀарац гьечӀони нилъеца щунин толаро. Сельский хозяйство хӀалтӀизабизе жакъа жаниб гьелдаса актуальный, гьелдаса нилъее къварараб жо гьечӀищин. БацӀцӀадаб квенги къварагӀун нилъее, нилъеца гӀезабураб, бацӀцӀадаб гьанги къварагӀун нилъее, кинаб жо къварагӀун, кис щиб босараб, товар хӀалда кваназе кванан, къвараричӀнаб жо кколин бугони, лъалгущин ракьалги рехун тун. И цоги-цоги росабалъ бицун дица рузал гьаризеги бокьун киназего, умумуца музада бачун ракьун гьабурал хурзабаз жанир гьаризе къварагӀун жакъа жанир нилъер рузалги. Щай-щайгурелъул жаниб машинги билълъунеб буго, а дора рукӀарал умумузул рузал рехун толев кинав чияс. Ну, гъодинал жалги нилъеца цо дагьаб жамагӀаталда гьоркьоб решение гьабизе кколаха, нилъер рехун тун басрияб росугун, нилъер кинав чияс бокьаралъул нахъа церениги магӀарухъе рахъине. Рехун течӀун доба гьабизе ккола вариантал, рехун щиб сабаблъун рузал толел, умумузул рузал. Кинаца умумузул рузал нилъеца, дида лъала, хотя 50% сивухъе ратула. Киса-кире гурого. Умумузул рузал рехун тола, щай-щайгурелъул машин билълъунаро добе. Бищун кӀудияб проблема машин билълъунарелъул. Ну, машин доб заманалъ машиналде рассчитать гьабун жоги бугин, гьанже кӀиго-лъабго чияс договориться гьабун, жодо-жодо рузал хисизарун, сверизарун гьарун, машина билълъунеб хӀал гьабизе бегьулеб росулъ жанибеги. Гъодинал суалалги гьарун, гьел суалалде тӀаде кӀвар кьунани, конечно, нилъее батулеб жо бугони. Тем более, гъол гостевой домалъун умумузул басриял рукӀарал рузал хӀалтӀизарулел руго, 500 рублей, 1000 гъурущ кьолеб буго сордо базе рачӀарал чагӀаца. Бищун больной вопрос буго генпланал. Щибниги программалда участие гьабизе кӀоларо главасда зеленка гьечӀунани. Жакъа жаниб нухде абизе кӀоларо зеленка гьечӀунани, школа абизе кӀоларо, садик абизе кӀоларо, кинаб жоялъ букӀине ккола зеленкаби. Тендералда лъезе ккани нужер аренда ратазул ригун ккола. Ратун рукӀана гьанир генпланал 14 год гьарурал, абсолютно щибниги пайда гьечӀеб, просто кагътида рахъарал суратал. Гьел порядокалда ккезабулагун ине буго уже лъагӀел, просто порядокалда ккезабулагун. Даже уже договорицаги гьарун, порядокалда уже к началу февраля лъугӀун букӀине кколеб барал генпланал, жиб-жиб главас батула гьаниб мехе гьабун буго, гьаниб ккал кколеб буго цоясе розабазе ккезецинги, гьаниб бехун мегӀер кколеб буго, гьаниб бехун мехе кколеб буго, жиб-жиб глава инеги ун, жодо-жодое жамагӀат данде кколеб хӀалда гьабун, лъугӀизабулеб буго с будущим расчётом, 5 соналъ, 10 соналъ хадур рекеричӀогон, жакъа гьабун, порядокалда ккезабун тезе ругин. Нилъер бачӀунеб поколениялда батизе бугин гьабураб. Не просто лишь бы гъоб кагъатги гьабун, гъобе гӀодобе рехун тезе гъоб кагъат. Гъобги просто чӀобого гьабураб жо гурелъул, гъолъул почти миллион гьанже гьарацун буго 14 год жиб-жиб генпланалъул. ТӀаде жеги 200 тысяч, ну, жиб-жиб росдае кканкаравали, гьаниб бихьана. Гъодинал жал нилъеда бичӀчӀизе ккола, нилъеца раз тӀаде босун бугелъул хӀалтӀи гьабизе, МухӀидиницаги босун буго тӀаде хӀалтӀи гьабизе, дицаги босун буго тӀаде хӀалтӀи гьабизе жамагӀаталъе, районалъе. Нужеца гъоб гьадалда лъикӀаб совет гьабун, ну, нижер совет при главе района букӀуна, нижер батӀи-батӀиял советал, молодёжныйги рукӀуна, совет старейшинги букӀуна, совет ветерановги букӀуна. Ну, росабалъ дида гъоб бихьичӀо, росабалъ дица даже цӀикӀкӀун упор гьабулеб букӀуна не то, что совет, гъодинаб совет бугин, дица абула совет отцов. Именно совет гьабизе ккола росабалъ жаниб. Щай-щайгурелъул нилъер лъималазе воспитание кьезе ккола нилъеца. Цо суал ситуация буго, жамагӀаталъул росулал обществоял решать гьаризе, а бищун цӀикӀкӀараб кӀвар кьезе кколеб буго нилъеца нилъер гӀун бачӀунеб поколение. Нилъеда хадуб бачӀунебги гӀел, щибги босун, щибги малъун нилъеца гьел чагӀи цере риччалел. Гьелде кьезе ккола нилъеца кӀудияб, кӀудияб кӀвар. Жакъа дом культурыги къачӀана, нухалги гьаруна, трассабиги гьаруна, а лъималазул гӀадлу гьечӀунани, лъималазул воспитание гьечӀунани, гъо кин нилъеца гьабулеб бугеб? Сунде гъо кинаб жо нилъеца гьабулеб бугеб? Нилъер щиб бугеб, лъалареб бакӀалда ккола нилъ, гьелдаса байбихьичӀунани. ХъватӀирги ругун, хъалиябиги цӀалулел ругони, квана-гьекъонги ругон, ругонани, дораса гьанир серсел ругон, ругон лъимал, гьелдаса хадуб данде кколаро гъодинан нилъее будущее бугине ккана. Гьел батилан бугара гьелде кӀвар кьунани, конечно, МухӀидинги нижерги цо дагьаб гаргар букӀуна школа, садикал, цинги гьеб гӀемерал обсуждениялда ругел жал руго, ну, рес гьечӀеб жал руго, рес къотӀун гуронани, нижеца цониги чиясе квалквал гьабуларо. Конечно, культуралъул вопрос, ну, бицинчӀун бегьуларо. Бищун лъикӀаб культура буго Сахъадире. Къваранщинаб бакӀалда районалъ яхӀула, баркала буго, дица гьезие ракӀ-ракӀалъ баркалаги кьола, но ситуация буго гьадинаб. Районный дом культуралда хвезабулеб буго нижеца 15 миллион лъагӀалие. Но росабалъ Минкультуралъе 5000 гъурущ кьезе пока рес гьечӀо. Гьедин мекъи гьабун кинаб жо. ГьабсагӀат гьабулеб буго процедура кидавни гъайда до конца года лъугӀаниги лъугӀичӀониги, оптимизация Дом культуралъулги гьабун, добаса экономить гьабураб гӀарац хотя бы дадабниги сельский дом культуразе, хӀалтӀулел дом культуразе кьезе. Гьал руччаби нилъеца дом культуралда хӀалтӀулел руччаби чӀанги чияс абула, главабацаги абула, гъол щибизе къваригӀунаги, гъол лъиена къваригӀунаги. Конечно, къваригӀуна гъол. Гъозги малъичӀуна, нилъеца рокъоги малъулел рачӀуна лъималда. Цинги даваин кин бесула, цинги гӀисибикӀун гьарулел хӀалтӀур нилъеца гъозда нилъер клубалдаги добаниги малъулел рачӀунани, яги нилъер рагъ лъугӀун, 75 сон бараб заманалда нилъеда бихьизабулел рачӀунани, щал нилъер гӀагъди арал, гъодинаб кинал жал гьанжани гьарулел рачӀунани, нилъер лъималдаги гъоб лъаларо. Гъолъги гъодинал жалазе нилъеца сохранить гьабизе ккола кӀвараб бакӀалдасан культураги, кӀвараб бакӀалдасан библиотека, рес буго бакӀалдасан. Ну, рес гьечӀо, лъагӀалда жан цо нугӀ гурун равларо культуралъ гӀарац, конечно, рехараб бугонаро. Бажаризе бажаруларо. Гьел суал дида лъала, гьанир суалал ругони, гьел дица заранее бицун руго, нижеца гьелъие хӀалтӀи гьабулеб буго. Жакъа нижеца тӀаде вахъун дица гьезие нилъер гӀарац кьунел бажаруларо, ну, по крайней мере, бажараб жо щиб гьабуги нижеца гьезие гьабулеб буго. Нух, нух, Макьасаса Сирухъ нух буго республиканского значения, кӀиго бази бази кӀиго барал, абурал, абурал барал. Ну, нилъеца щиб багьана бачунги, буквально год-два, гьеб асфальтировать гьабизе, щиб багьана бачунги, гьеб асфальтировать гьабизе. Гьелъул батӀал кӀудияб проблема буго, но гьабсагӀат гъоб буго республиканского значения. Гъозухъа бажари, гъозухъа бажари, нилъеца районалъ гьабунги, гьеб асфальтировать гьабизе гьелъие гӀамал гьабун нилъеца, ну, жакъа бетӀер гуро, гьеб проблема. Киналго цадахъ гьабун, гьелъ гьабун нилъеца гьединда. Гьаниб база гъодикӀан ишан батани, ну, гьабиз ккола окончательно. Вот канализация гьабун ккола, лъимги бачун ккола, отводалги лъун ккола, кинаб гьабулебщинабги гьабун гурони, нухде асфальт гьез бегьула. Жакъа рехун тӀаде асфальт битӀун, метер рехун бухъизе канализация лъун нух гьарухъун данде кколаро нилъер. Гьадин гьадин базе гӀарац гьечӀо. И цебе балеб къагӀидаялъ нухде чабахъги бан, жиб тӀад-тӀаде гӀарацги списать гьабулан главас, гъода лъугьулан гъо. Гъодин гьабичӀо мугин, гьанже абулеб буго, предложение кьун буго, нухда хьибилалдасан лъим чвахизе бакӀаде. Бакьулъан бажарулеца бакьулъан, хьибилалдасан бажарулеца хьибилалдасан. Цо нух къачӀай капитально, цо соналъ. ТӀадеялъул къачӀай цоги нух, жиб-жиб санал гьабе цо-цо нух, но зато капитальный нухалги ругун, росабалъ жанир гӀадамал рилълъине бегьулеб хӀал бугин. Гьебги буго нилъеца лъураб задача, не просто тӀаде чабахъги бан, чабахъи гӀарацги списать гьабун, цӀад банщинахъе босун, лъарац чабахъги гъодин данде кколаро гьанже. Гьабизе ккола более-менее реальный хӀал. Гьеб буго дие абизе бокьун бараб, дие цоги нухалъ бокьун баркала кьезе, действительно, жамагӀат лъикӀаб бакӀалда хӀалтӀизеги бигьаяб букӀуна, хӀалтӀиги бихьула, дида ккола МухӀидиница нужги подводить гьарилалилан. Дун кӀалъазе яхъун йиго, дун цӀодора цӀакъайла гуро, нижер хъизан гьани магӀарухъе гӀумру гьазе ахирисе 10 соналда жаниб бахъана цохӀо нижер хъизан. Гьединлъидал дида гьаб росулъ бихьана лъикӀаги квешаги дидаго лъараб, дидаго захӀмалъараб, росу цӀихьизеязе, росу цӀетӀезеязе кканани, гьабги-гьабги гьабизе кколъун абизе бокьун буго дие. Росу цӀунизе ккани, гӀакълуялда цоцазул адабун кьезе ккола рукъал разе планал, рукъал разе бекьизеха, дачный участок, аренда, гьаб ракьуца гӀадин, гӀадамал росулъе сунцаниги цӀаларо. Бекьизеги кье хур, личный полевое хозяйство кье, арендный участокал кье, кье гьеб. Арендалъе ракӀ босизе бажаруларо гущуго сон гунжи. Рекьизе хурзал кьураги гӀолечӀо гьаниб Сиюхъ или Сордо-къоялъе хъаравул тезе кколев вуго гьаб бекӀараб хур цӀунизе, или чвал рукӀине кколел руго, боцӀи букӀине кколев вуго магӀарда. Гъоркьиса бекӀараб кадушкӀалдул хур нижееги щвечӀо, нижер мадугьалзазеги щвечӀо чуаца. Гьаб йиго росдал бищун унтараб суал. Цогиги ниж эхеде рачӀаралдаса нахъе лъабго нуха гьуна выборал. Выборалда рукӀуна кандидатал на выборы, кӀи-кӀи лъаб-лъа чи вукӀун гьагъав жив-жив кандидатги ахӀун, гьагъасул собраниеги гьабун, дур кинаб бугеб суал, росу цӀунизейищ? Щи дуца гьолевги, гьацуасул кинабги, гьеб жоги гьабичӀо, гьеб жоги гьабизе кколеб жо буха. Дица мекъи жо олетани гьаб жо дуца мекъи гьун мекъи. БитӀараб буго, ПатӀимат, кутакалда битӀараб, советалги битӀараб жо бицана, единственный ракьалда кьечӀого, МухӀидинца, наверное, жиндиего ракьалда толеб лероха, нуж толеб, МухӀидин, дуца бетӀерулищ ракьалда толеб? Ракь кьезе ккола, гӀадамаз. Кьезеги ракьалдаги, хӀалтӀизазеги ракьалдаги час. Мисалалъе, босизеги босун, дова гӀалахалда дуца хурги бекьун, мисалалъе, тӀокӀаб хурги дова гьечӀого, гӀадамалго ягъиле мун йикӀинчӀо, духъа сверунги къан бажарулев, дуца хӀалтӀизеги гьолев. Духъе бекьизе ракь кьезе, дуца гъаб ракь бекьулев. Бекьулев гьечӀони, ракь духъ бугилаги унтазе ракьал арендалъе кьун данде ккола. Бадин дун кутакалда вохарав вуго, хъизан эхеде бахъиналдасаги вохарав вуго, жамагӀат бачӀиналдасаги вохарав вуго, выборазул вопросалги кутакалда прозрачно, кутакалда открыто, гьале сахъател бокьарав чи тӀаде вахъа, жамагӀаталда жаниб, нижеца щибниги жо балъго абун, нижеца щибниги жо мекъи абун, выборазул вопросал гьарун ратани. ГьаричӀо нижеца мекъи жо. БукӀине кколеб къайдалъ, открыто, газеталдаги хъвана, телевидениялдаги кьуна, гьабизе кколебщинаб жоги гьабуна, но гъодин буго. Ну, жамагӀат разиял рачӀун жакъаги нахъ вахъизе бегьула, МухӀидин. Гьелъ гьабуржалъун нижеца собрание. Родительский советила дуца гӀуцӀиялъул бицунев ана. Гьагъаб нужеда ракӀалда бугеб жо, нижер гьаниб уже гӀуцӀараб бугил азиев. Гьаб возрождение. Гьаб жамагӀаталъ, гьал чагӀаца постоянно молодёжалъулгун гьарула встреча. Цониги районалда, цониги бакӀалда батуларо нилъер гурони, залги ккун бокьарав чи бесплатно заниматься гьазе ине рес Махачкалада. Нилъерго тренерги прекрасный у вас ХӀабиб, гьагъав чиясухъе уни бокьарав чиясе ине ресула ибаалде заниматься гьазе. ЧӀобого. Цо, кӀияб иргалда гӀадамазулгунги гьабаалда росулъе рачӀинего эхехун постоянно гьел возрождениялъулгун жамагӀаталгун встреча гьарукъуна. Ассаламу гӀалайкум. ЖамагӀат, ассаламу гӀалайкум, тӀаде рачӀарал гьалбал. ТӀоцебе иргаялда баркала кьезе бокьун буго гьаб нилъер администрациялъул бетӀерасеб Нурханадин, нилъер гьав главасул гьабулеб хӀалтӀуе кумек гьабиялъе. Гьесие квербакъи гьабиялъе кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго. Гьединго МухӀидиница вачӀниги вачӀун, жамагӀаталда аскӀовеги вачӀун, жиндие кумек гьабизе къваригӀун бугил абун, ниж киналго данделъи-данделъун гьец гьеб общественный советги гӀуцӀана. Гьединго совет гьец цебеги гӀуцӀун букӀана. Амма батӀалъи буго цебе букӀараб советалда гьоркьоб, цебе букӀараб совет главагун хӀалтӀана, жамагӀатгун хӀалтӀичӀого. Гьаб советалъ гьавуна, и главагун хӀалтӀизеги, жамагӀатгун хӀалтӀизеги. То есть гӀадамазда бичӀчӀизе щиб жо гьабулеб буго администрациялъ. Администрациялда бичӀчӀизе жамагӀаталъе щиб жо къваригӀун бугеб. ПатӀиматица абураб гъолъ абулеб суал ритӀалел руго, амма гьес гьадинаб хӀукму гьабуна. ЖакъалъигӀан росулъ букӀараб, жакъа тӀад, тӀалъеги лъун, тӀокӀаб гьел суалги тӀаде рахъичӀого, росу цӀилъиялда тӀад хӀалтӀизе. Нижеца гьабулеб советалда кӀалъазе вахъарав чияс кӀиго рагӀи абунани цебе букӀараб квешлъиялъул, нижеца гьев чиясе рагӀи кьоларо. ПатӀимат, чанги квешабги лъикӀабги букӀун батила, гьеб жо данделъица тӀалъеги лъолеб буго, жакъа къоялъ жаниб росдае кумек гьабизе, пайдаяб ишалде бокьараб предложение гьалеха. КӀиявго глава, гьабаалда вуго нижер цо депутатазул иш лъикӀ гьечӀо. Гьабаалда кӀиго гуро депутат гьечӀо. Ну, цо хӀисаб гьабе. Микьа депутатасул кӀиго гуро депутат гьечӀо гьаб жо. Гьеб буго нижер жакъа къоялъ жаниб рос гьабаал ккеялъулги аслияб, лъабкъалиги йохану, главный депутат. Мун тӀаса ккела. Лъабго депутат гьабаал. Гьеб нуца ракӀалде суал буго депутатазул, ну, гьезие предложение нижеца хӀадурулел руго, киниса абилани жамагӀат данде бан. ТӀоцеги абизе бокьун букӀараб жо букӀана, НурмухӀамадица кумек гьабиланги абуна, гьаб жамагӀатул рукъ гьадаб токен бугеял гьабе. Жакъа гьаб бакӀала квачан холел нилъ рукӀунароан, гьадаб бакӀала жанир рилълъине рукъ букӀаран. Гьеб жоялъ сверун нижеца бащдаб гӀел буго, тирасун ахиркъадги гьеб жо кумек гьабилан дуца рагӀи кьун абуна, гьел балагьун нижги руго гьеб хӀалтӀи гьабизе кколин. Гьеб тӀоцебе суал гьеб. Нижее гьеб жо жамагӀат данделъизеги лъикӀаб, квешаб ккараб мехалъги, ХӀажида дица абуна гъосого бичӀчӀичӀо, гьанже ХӀажи рокъо жани хьагалги лъун цӀаги бакун руго ниж. Цо жани кквине, цо къватӀи кквине, гъоб жо гъосие къваригӀараб иш гуро, гьединлъидал цо жамагӀаталъул рукъги жани руссине бакӀи гьеб жо гьабизе, гьеб жо нижер тӀоцебе иргала гьабизе гьеб суал буго нижер, гьеб бакӀалда кумек гьабунани цӀа рохарал рукӀина. ХутӀараб гӀемерисеб суал нуца абуна, ну, гьаб клубги нужеда бихьулеб бугоха, гьани гӀарац видел гьабилан абунги бажаруларо, щай гуро, гьани рукӀине гӀемер чи гьечӀо, амма нижер гьадинаб предложение букӀана. Цо спортивно-культурный центр гӀадаб жо гьабаала гьабизе, спортивный рахъалъе букӀунелъул выделение, культурный букӀуна. Гьаниб скамейкаги ругонани, абала волейбольный площадкаги гьабунани, рос-дорас гьаниб гьоле скамейкаги, цо мобильный клубги, спортзалги гӀада гьединаб жо бугонани, жамагӀатал рахъалъ определённый инвесторалги ралагьун гьеб хӀалтӀиги гьабиланха, гьеб спортзал гьабизе гӀолареб жо гьабаалла гьечӀо. Гьаб бакӀалда гьединго гьабизе бани гьечӀо росулъ, например, эхеде анани, абаал вачӀарав чиясе чердизе бакӀ гьечӀо, гьеб суалги гьабизе, гьеб и нужеда бараб суал буго. Ну, гьеб гӀарцуда бараб суал буго, конечно, нужеда тӀасаги гӀарцуда бараб суал буго. БукӀ букӀана. Гьединго, дун гьанив вукӀинчӀо заместитель Хъайтмаз общественный, как раз министргун встречал вукӀана гьадаб макьас вахъиса. Гъоркьиса суал дица кьун букӀана, нуца обещатьги гьабун букӀана, гъоб суалалъе вопрос абал ХӀажиги вуго, гьадаб макьалас сверун. Ниж данделъанщинаб мехалъ бачӀунеб суал буго гьадаб макьасал сверун. Щай доб бачӀунеб буго? Щай гурого цеве вукӀарав Исаев МухӀаммадица росдал жамагӀаталъе обещать гьабун букӀана, чанги-чанги, золотые горы илабила. Итоге нижехъ рукӀарал ракьалги нахъе ана. Ну, нахъе ин цойищ букӀана, гьелдаги разилъизе бегьила. 2008 годалъ жакъалде гьадарал гьадал жалги гьале гъоркьисал цо жо гьабуна гьадаба. Ниж гьабиялда данде чӀарал чагӀиги рукӀинчӀо. Амма нижехъ рукӀарал росун цӀияхъе кьеялъул магӀна гьечӀо. Гьабулеб жоги гьечӀунани, метер цезе нижер лъималаз абизеха, щияха нумунца нуца ракьал чӀуней, щия нижер ракьал шатадир хъилъихъниги рукӀине кколей. Шатир дандеги гьечӀо щибго дагӀба. Но ракьал гьабулеб жо гӀадамазда бичӀчӀизе. Гъоб цеве вукӀар главугеха, гъос ахӀи рукӀана, ниж гъосулгун встреча букӀана, гъосда гьикъана, щиб жо гьабизе бугилан. Гъос нижее жаваб кьечӀо. Дуца жаваб кьолареб батани, нижеца дуйги жаваб кьолеб гьечӀо. Гъос итаги кьечӀо гъосул жаваб. Гьанже жакъа ХӀажица абулеб буго, гьеб ракӀила, ва курорты Северного Кавказа гъоркьеги ун, фактически зеленка нужехъ бугониги гьеб гьечӀилан. Гьеб суал дие обсуждать гьабизе бокьичӀо, ну просто щиб доба букӀине бугил абураб суал нижеда лъан букӀине. ТӀоце иргала нижеда лъан букӀине. Доба гьаниса рачӀун чагӀац бицинчӀого, непосредственно МухӀудинде суал кьура гьаз жаваб кьезе. Гьаз жинда лъалайил абулеб. Вагь. Росулъ ругел ракьазул жо лъаларев глава эбехалъ мун щиб чияс суалги кьезехъин. Гьеб суалги, ну, министрги обещать гьабун, оно гьелъул ясности бачӀани, гьебги бокьина, конечно. Цоги нижер хъутаналъул суалал руго, гьениги гъоркье ругел суалал, гьебги, может быть, как бы административно гъоркье гъоб жо гьабулеб гьечӀониги, гӀадамалги нижер жамагӀатал чагӀи гьенир ругелъул, гьенир лъугьунел толелъулги, цо дагьаб гьелъиги кӀвар кьезе бокьила. Дица халат гьабулеб батани тӀаса лъугьа, ну, иш аслияб дица абила гьаб суал. Селообразующий фактор, ну, школа абила. Нужеда бараб жо батичӀого букӀине, батани, малейший рес батани, гьеб школа цӀуниялъеги. Гьеб школа гьечӀонани росдал иш нахъе ккела. Гьединго нижеда ракӀалда букӀараб буго, гьаб Сиухъада гьава бакъ бугеб бакӀги, гьаб тӀалъиялда киниги гьечӀо. Гьаниб цо риидал лагерь, гъоб жо рагьиялъул суалги гьоркьобе босун, хотя бы какой-то форме кин букӀаниги, гьаб бакӀалде росулъе гӀадамал рачӀине рукӀине, росулъухъун гьаб нуца абулеб рокьи, какой-то шагьаралдаги рукӀун росулъухъ рокьи бижун бажарула, гьаб бакӀалде рачӀине гьаризе ккола. То есть гьеб суалги букӀана гьабал гьоркье босун, нижедаго гьабизе кӀолареб нужеда бараб суал. Дида лъаларо цебе щиб букӀараб. 10 соналъ цебе щиб букӀараб, цебе щиб букӀараб лъаларо дида. Дида лъала, с большим трудом, гӀемераб къоги бихьун, гӀемерал чагӀазда кӀалъан гьабуна данделъиги Махачкалаялда. Нужеда бихьана, бихьизе гьабулеб буго къватӀибе дун вас вуго, гьаб матлас возродить гьабизе, гьаниб хӀалтӀи байбихьизе. Щайгурелъул гьаниб хвезабун буго, гӀарац нухалги гьарун буго, токги бачун буго, раньше жоги гьабун буго, хутӀун буго единственный матласалда по назначению хӀалтӀи гьабизе. Ну, канатный нухалги лъезе, цинги гостиницабиги разе жоги гьабизе, но кинабго жо гьабуниги, нухал, ракьа лъихъани нахъе унаро. Единственное, канатный нухда гъоркьа бугеб нухина нахъе, и стройкабада гъоркь бугеб ракь. ТӀокӀаб кибениги унаро, аб ракь гьаниб бугони, дуре гӀи боцӀи биччаларин, цинги гъодинал жалги рицун буго нилъер къватӀир гӀадамаца. Гьебги букӀунареб жо буго. Буго проект матласалъул. Проект буго с изменением на утверждение. Алъул киб бакӀалда рукъ букӀине бугеб, киб бакӀалда гостиница букӀине бугеб, киб бакӀалда подъёмник букӀине бугеб, киб букӀине бугеб спуск горнолыжный. Цинги гъол киналго жалги рихьизарураб проект буго гъолъул. Гьеб проект дида лъаларо, нужеда бихьичӀони батиларин ккола хайда. Цинги бихьун бачӀун гъоб, министрас кьураб гъоб кагътида рекъон, суалалда рекъон рачӀун ругони нужер жаваб гъолъие бачӀина эхеде. Но матлас гьабунани, дида лъалаха, матлас гьабунани кинал чи гаргарулел ругона, лъеберго соналъ цере Хунзахъ войсковой часть погибла. Хунзахъ бана войсковой часть, бекьаризе чи гьечӀо, машин бачине чи гьечӀо, хӀалтӀизе чи гьечӀо, гӀухьби гьечӀо, цониги районалда хӀалтӀизе чи гьечӀо, хутӀун щайгурелъул 50-60 тысяч гьарацги босун войсковой частьалда хӀалтӀулев районалда вугев чи. Доб лъие зарал ккараб долъул? Районалда вугев чиясе практически 50% нилъер район хьихьун буго войсковой часть. Базаралдаги войсковой частьалъул чагӀазе бичун босула, добаса харжалги нилъер чагӀазе щола, долго машинабиги нилъер чагӀаца росун буго. Гъоба матласалда хӀалтӀи гьабунани, гъораги хӀалтӀизе ккола, поваралги нилъер чагӀи рукӀине ккола гъоба. Гъобе гьан киса босун бугеб матласин гьабуна? Кис доба Махачкалалъ, Каспийскалъ гьан бачӀунареб гъой босун, нилъер гьаниб свежий, настоящий гьан бугони, нилъер продукция гъой босун. Рахь кисан гъой бачӀунеб, нилъер гьаниб бачӀунеб, гӀанкӀал кисан бачӀунеб, гъоб кинаб жо хьихьизе ккола нилъеца гьаниб, нилъерго гьаниб. Гъора хӀалтӀизе чагӀиги рачӀуна, в первую очередь, нилъер гьаниса. Ай, щайгурелъул, нилъер гьаниб рокъоса гъой бачӀине, гъора къватӀиса чагӀи рачӀана, гъо хьихьизе ккола, нилъер местный чагӀи гъой рачӀун ругон, жалго рачӀуна гъора хӀалтӀизе. Гъодинал вопросалги гьаризе ккола, гьабсагӀат дида лъалеб бакӀалда цебеде бугоха, более-менее гьеб курорты Северного Кавказаги, Министерство по Северному Кавказу къайдал, пока жеги вопросги висит в воздухе. Гьеб курортазухъ букӀин жо гьеб букӀана Минэкономразвитиялъул ракьал. Гъораса росун Дагъистаналде, росун Дагъистаналдаса росун нижее къваран буго ракьал вообще ситуация нилъеца контролировать гьабулеб хӀалда буго. Районалда рукӀине ккола. Не чтобы кто-то контролировал, а нилъехъ букӀунеб хӀал. Ну, бажарараб жо бажарани гьабила, бажаричӀеб жоялда бажарулареб. Нижер росулъа, нижер контролировать. Бажарулареб жоялда бажарулареб ккола хадуб, гъол гьанир рачӀараб мехалъ гъол кирени гунаро, гъол рукӀуна Сиухъеги, Щодотеги, дозиеги, азиеги киназе рукӀуна гъол хӀалтӀи. Школалъул вопрос цоги-цогидал районаца гьабулеб жо буго, дица нужее бицина мисал, нилъер жакъа жаниб лъималазда, магӀарулазда лъалел лъимал дагьал гурони гьечӀо. Росулъ ругезда дагьаб лъала, къватӀир ругезда вообще лъаларо. Ну, дир кӀиго кӀудиял лъималазда бацӀцӀадго магӀарулазда лъала, гьитӀинав васасда цониги рагӀи лъаларо магӀарулазда. Щиб гъосда гъоб лъалеб, садикалдаги гӀурус мацӀ, къватӀибги гӀурус мацӀ, кисгиги гӀурус мацӀ бицунеб. Гъозда гъоб лъала, цоги лъалица эхеде рачӀани, школалде ритӀани. Дица гъодин чӀахӀиял лъимал гъодин ритӀун, гъозда малъун буго магӀарул мацӀ, гъоз полностью бицуна магӀарул мацӀ. Дир предложение буго, киналго вопросал решать гьарула, школазулго вопросал решать гьарула, садиказулго вопросал решать гьарула, умумуца цо-цо лъимерниги жодор эхеде ритӀани. Конечно, лъабго чияс гьалу садикги, щуго чияс гьалу школаги содержать гьабизе бигьа махсаро бугонаро районалъе. 10 чи вугонани, дида ккола, 15 чи вугонани, министрас вугонани, гьале нижер 15 чи вуго школалда, те гьаб жо бугеб бакӀалда. Яги садикалда 20 чи вуго, те гьаб садик жо бугеб бакӀалда. А лъималги жанир гьечӀогон, лъималдаса цӀикӀкӀун хӀалтӀухъабиги ругин, нилъго, нилъго ургъизе кколаха, лъабго лъимерги щуго хӀалтӀухъанги вуго садик данде ккелищха? Или гъоба хьини буго, букӀана гъоркьиса гьанжени цӀикӀкӀуна гъора кӀиго лъимерги ункъо 2,8 штатов учительзабазулги. Ну, гъоб жо несерьёзный жо, гьанже буго анлъго лъимерги, гъобго 2,8 штатов, гьанже буго более-менее анкьго лъимерги. Гъодиниги гьечӀуна нилъер, а гъодин бугеб бакӀалдаги, щуго лъимад дарсал кьолев щуго учитель вукӀаниги, отличникалги рахъун гьечӀо. 25 ученикас дарс кьолев учителасул лъикӀал лъимал рахъун руго цӀалдохъаби, лъабго лъимал дарс кьолев цо учителасул абсолютно щибниги лъалел лъимал гьечӀо. Ну, гъол нилъер лъимал вугъан, гьеца гъотӀи кьезе ккола кӀвар. Гъобасан байбихьизе дир чӀагӀади гуро абулеб, гьеца кӀвар кьезе ккола началаласан. Основание, основа бугине ккола нилъер лъимал. Гъозиял нилъеца кинал жанир лъанир ругон ракье, рукъзал рай, планалъе, цунде гьавур, нилъер лъималазе гьавур. Гъобасан кинал бачӀунабунани, гьеб бачӀунеб школалги нилъеца по возможности къайилан рукӀана нижее лъун указание, къачӀого нилъеца исанаги начальный школа объединить гьарила, гьаб бицун, доб бицун, гъоб бицун, пока кунчӀезарун руго, настолько, сколько это возможно. Ну, бажаруларо, нижеца гьабизе ккола, валлагь, нижехъа гьабизе бажаруларо, нижеда гьабизе кколаро хай. Нужехъа бажаруларо, кумек гьабизе нужеца гьабизе ккола. Лишь бы мешать гьабулеб гьечӀони, эбги лъикӀ. А так, то, что глава общества, цадахъ гуро хӀалтӀизе ккола, глава вуго жамагӀаталъе хӀалтӀизе кколев чи. ЖамагӀаталъ вичарав чи вуго глава. Гьазие къваригӀараб лъикӀаб квешаб жо гьабизе, гьазул бегавул цеве нилъеца гьанже глава администрации цӀарги лъун бегавул вуго гьаб росдал жамагӀаталъул тӀалабизе тарав чи. Гьазие лъикӀабги гьабизе ккола, гьазул квешаб кканиги тӀалабизе ккола, кинал жоялъ тӀалабизе кколев чи вуго бегавул. Гьеб лъазе ккола МухӀидиндаги бищун цебе жо глава вугилан, лъагӀалда жан цо нуха жамагӀатги данде бакӀарун рукӀине бегьуларо. Ва гъоди кӀвани гӀодов чӀараб бакӀал обсуждать гьабе вопросал. Но обсуждениялдаги жив-жив чияс жинди-жинди рукӀунаха суалал. Жиндир рокъоб бачӀунеб бугеб лъел, жиндир рокъоб бугеб тогалъул бицине ккола, общий жамагӀаталъул бицине ккола. Гъодин рицине ккола жамагӀат абугин ккани. Гьеб мехалъ бугони жамагӀат.